aku cantik ya sih, Mas? Makasih ya, Mas. Makasih, Mas. Diam! Diam! Tahu nggak presiden sekarang kita siapa? Jokowi. Wakilnya? Amin. Maruf Amin. Cara ngisi Video pertama. cek. Apa mak gedangnya dibungkus? Gak lucu. Video kedua langsung ya. Siapa bang? Siapa bang? Hah? Siapa? Christina! Biasa. Ini lucu sih ini. Tapi aku salfok juga sama tali kutangnya Mbak yang di depan ya, tolong banget. Lanjut. Lumayan. Berkuah nggak tuh nasinya? Lucu sih, ini lucu banget. Jadi sebelah. Tahu nggak presiden sekarang kita siapa? Jokowi. Wakilnya? Amin. Maruf Amin. Maruf Amin. Eja kata Ma'ruf Amin. M-A-A-A. Maruf Amin. M-A-A-R-U-F. Iya. M-A-A-R-U-F. Imin. Lucu ya yang ini tadi. Langsung aja lanjut. Biasa. Lanjut ya. Halo. Biasa. Lanjut. Cinta Luna. Terus hamil sekarang? Hamil. Selamat kan, hamil kan? Udah berapa bulan kamu? Ini udah jalan 2 bulan, 12 hari, 1 jam, 13 detik. Oh my Gue god. hitungin kan? Wow. Lu mau nikah apa?
Ya pastinya gue udah nikah lah, kalau gue udah hamil kayak gitu pasti gue udah nikah. Masa ya gue hamil di luar nikah, yang ada gue hamil di luar nikah. Oh my god, malu itu sih, Lucu ya. sih. Jangan sampai ya lu nih. Suka banget sama Mbak Laki-laki ya LL, kalau lucu cowok. banget. Anjing lah. Lanjut. Cowok. Anjing lah. Cowok. Anjing lah. Biasa karena udah pernah muncul di FYP TikTok aku. Lanjut aja ya. Mampus nggak tuh? Gedeg banget sama orang kayak gitu, sok-sokan. Lanjut aja, lanjut. Ngomong-ngomong aku cantik gak sih mas? Makasih ya mas. Makasih mas. Lucu sih. Lanjut ya. Lumayan lah. Lanjut ya. Biasa. Lanjut ya. Terlalu biasa buat aku. Yang terakhir juga biasa banget. Oke, aku akan bikin video lagi kalau kakakku udah berhasil ngumpulin video-video yang banyak, yang cukup lucu, yang cukup bikin aku ketawa lebih lagi dari yang tadi ya. Karena yang tadi ya aku hargain lah, lumayan lucu lah. Meskipun aku nggak ngakak lepas, tapi ya setidaknya ada yang lucu. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan thank you. Bye bye.